Demikian hiburan untuk para supporter Belgia melawan Kanada. Lagi-lagi kita menghadapi barikade. Pahami karena ini untuk memulai nonton di Stadion Narita di sekitar atau mencapai angka 40.000 sekian. 2022, I love y'all. Y'all the best. Thank you, brother. Mayoritas didominasi supporter I go by the name of Kanada. Free Air, straight from Toronto, Canada. Memang.